እና sa'u yanna giddo sa'eho dirrara ባለፉት ዘመናት ወደ ኋላ ስንሄድ Maganu coyi'ray sayinsonke doogga seeda coyi're dafeemmona shiima kayinni qaagiisseemmote heedhawo. እግዚአብሔር ተናግሮ ስላሳለፈን ዘመን ብዙ ባልናገርም ጥቂት ግን ላውጋ። Hakkuno maati? ያም ነገር ምንድን ነው? Diro Maganu kiire uyinonkehuno 12 12 18 yee uyinonke diri giddo Maganu coyi'nori no. እግዚአብሔር ዘመን ቆጥሮ ወይም ቀን ቆጥሮ 16፣ 17፣ 18 ብሎ ቀን ቆጥሮ ሰጥቶናል እግዚአብሔር። Hakkuyi diri giddo በዛ መካከል ikkaawore የሚሆነውን gobbate ikkaawore በሀገር ውስጥ የሚሆነውን mitturi gatikki coyi'riyonke. አንድም ነገር ሳያስቀር ነው እግዚአብሔር የተናገረን። Maganu gobbate no Maganu minisi giddo heedhaari baalunku aana coyi'riyo qaali maala'linayi qaaleeti. እግዚአብሔር ስለ ሀገሪቱና በቤተ መቅደስ ውስጥ ስለሚሆኑ ነገሮች በጣም በሚያስገርም ሁኔታ እግዚአብሔር ተናግሮናል። Hakkoye coyi'no qaali garinni la'neemmo woyite sa'ne dianfayireetina sayiseennanke kayina teora dangoommo. በዚያም እግዚአብሔር ስናገረን ማለት የማንችልባቸው ጊዜያቶች ነበሩና ያንን ደግሞ እግዚአብሔር አሳልፎን አይተናል። Sa'ne dangoommo. አልፈን መተናል። Xa dange hee'noommo diri giddo kayi አሁን ባለንበት መተን ባለንበት ዓመት ውስጥ sajjiina ontikkiiti jawa huuccatto mootichu albaanni dagate gobbate gashshooteho huuccineemmo huuccatto heedhawo. Hattee huuccatto sajjiina ontikkiiti diro huucci'nayi sa'nummo yanna giddo Maganu coyi'nohu qaalu nooha shiima qaagiisse'ne saeemmo. ስለ አገር፣ ስለ መንግስታት፣ ስለተለያዩ ነገሮች ስንጸልይ ዘንድሮ 35ኛ ዓመት ጳጉሜ ጸሎት ላይ አሳልፈን ነበርና በዛ መካከል እግዚአብሔር የተናገረው ነገር ጥቂት ልንገራችሁ። Shiima coye calla coyi'reemmo. ጥቂት እንልናገር። Hattee sa'ate giddo ledo'ya noo manni afeyoona affinoyikki manni maccara shiimare coyi'reemmo. የዛኔ አብረውኝ የነበሩ ሰዎች ሰምተዋል። ነገር ግን ከኔ ጋር አብራችሁ ላልነበራችሁ ጥቂት ነገር እግዚአብሔር ስላለው ነገር ልንገራችሁ። 17 fullammora Paagume 4 aana Maganu togo yee coyi'rawo. ከ17 ወደ 18 ዓመተ ምህረት ለመሸጋገር ጳጉሜ 4 ላይ እግዚአብሔር እንዲህ ተናገረ። Maganu leellishae coyi lowo geeshsha maala'linayi coyeeti. እግዚአብሔር ያሳየኝ ነገር በጣም የሚያስገርም ነገር ነው። Anino maala'loommo giddoodi'yarano lowo geeshsha xa'mono giddo'ya kalaqanna lowore Maganu albaanni laoommori no. እኔም ተገርሜ ያለው ተደነቅ ያለው ካየሁት መልእክት የተነሳ በእግዚአብሔር ፊት ቀርቤ ያለ Na la'ayi noommori maati? እያየሁት ያለሁት ነገር ምንድን ነው? Jawa seemma alame baalanta amaddeyo geeshshi seemma lowotaati leellishanna laeemmo. እግዚአብሔር ያሳየኝ ዓለምን ጠቅልሎ የሚይዘውን መጎናጸፊያ ሲያሳየኝ ነበር እግዚአብሔር። Tenne seemma aana sasu dani noose. በዚህ መጎናጸፊያ ላይ ሶስት መልክ አለው። Umi tennera በመጀመሪያ duume hattono dani no mittu raginsara duumu dani noose. በአንድ ወገን በአንድ ፓርቱ ላይ ቀይ መልክ አለው። Mereerimate kolishsho hattono dani noose seemma tenne aana. በመካከሉ በዚህ መጎናጸፊያ ላይ በመካከሉ ጥቁር መልክ አለው። Sayikki tennera kayinni waajju dani noose seemma tenne aana. በዚህ መጎናጸፊያ ላይ በሶስተኛው ነጭ መልክ አለው። Tenne abbe leellishe la'atto yaa'e mootichu Kiristoosi Yesuusi. ጌታ ይህንን አሳየኝና ታያለህን አለኝ። La'ayi noommo yuummo anino እኔም አያየሁ ነኝ አልኩኝ። maati mooticha'ya እግዚአብሔር ሆይ ምንድን ነው አልኩት። hatto yee coyi'reemmo woyite Maganu togo yiie. እንደዛ ብዬ ስናገር እግዚአብሔር ደግሞ እንዲህ አለኝ፣ 17te soodaa diri togoo dana amade nooho yee kulie. ከ17 ወደ 18 ስትሸጋገሩ የንጋት አዲሱ ዓመት ይህ ሶስት መልክ የያዘ ነው አለኝ። Sasunku dani kuni maatiyya mooticha'ya yeemmo woyite ይህ ሶስቱ መልክ ምን አይነት ነው? ምንድን ነው ብዬ ጠየቅኩኝ። ጌታ ሆይ ብዬ Maganu togo yee coyi'ri. እግዚአብሔር እንዲህ ስል ተናገረኝ። Seemmate aana duumu ragira laittohuwe xaano di bagadunna mundee gobbate nootewe tini yaannoe Maganu. በዚህ በመጎናጸፊያ ላይ ያየኸው ቀይ መልክ አሁንም በአገሪቱ ላይ ነፍስ ይጠፋል፣ ደም መፋሰስ ይኖራል አለኝ። Mereerimaho noo kolishshi kuni dani maatiyya yuummota ይሄኛው ጥቁሩስ ምንድን ነው ብዬ ስጠይቅ tunsichohowe qarrisaa tunsichi no xaano yiie. ጨለማ ነው፣ አሁንም የሚያስቸግር የሚያስጨንቅ ጨለማ አለ አለኝ። Konne lamenka wirri asse mootichu albaanni Maganu ayyaani qullaawinni wirri asse mooticha'ya. Lamenka coye digiddoo dangoommoho dandiineemmoni diayirraanke xa yee xa'mummo Magano galagaleemmo። ይህንን ቀዩንና ጥቁሩን ካየሁኝ በኋላ አይከብድብንም እንዴ እግዚአብሔር ይህ ምንድን ነው አልፈንበታል አይደል እንዴ ብዬ ጠየቅኩኝ። Na konne baalankayi duumboommowe gobbanke duubbiyowe tunsichono diduumboommo urdenna mundeeno diduumboommo diagurattonke mooticha'ya xa disoodisattonke yitaata mootichu albaanni shiqisheemmo። በጌታ ፊት ጠየቅኩኝ። ደም መፋሰሱን ጠግበናል፣ ችግሩን መከራውንም ጨለማውንም ጠግበናል። አሁንስ ይብቃን እባክህን ብዬ ጠየቅኩኝ። Hattee yanna giddoonni mootichu albaanni wi'layi konne coye xa'meemmo። እያለቀስኩኝ በጌታ ፊት ቀረብኩኝ። Hattee sa'ate giddo konne baalunku giddoonni Maganu mayyee coyi'rawo? በዚህ ሁሉ መካከል እግዚአብሔር ምንድን ነው የምለው? Kuni baalunkunniwe tini la'attoti mundee la'attoti woy kuni duumu ragi la'attohu seemmate aana yoo shokkatenni dayinoho tunsichu kayinniwe yiie addi addi bade lamenka tiro uue bade addira qole ለሁለቱም ለቀዩና ለጥቁሩ ፍቺ ሰጠኝ። ይህ ለምንድን ነው ቀይ የሆነው ብዬ በምናገርበት ጊዜ በደልና ግፍ ሞልቶበታል፣ ፊትህ ተጓሏል አለኝ። Tunsichu kuni kayinni la'attohu kolishshu ragi la'attohu yiie ይህ የምታየው ጥቁር አለኝ። mitte maalale coyi'rie አንድ አስገራሚ አስደናቂ ነገር ተናገረኝ። Kuni tunsichi dayinohu diyii ይህ ጨለማ የመጣው mini'ya ragaanni hige dayino tunsichooti yii በቤተ በኩል የመጣ ጨለማ ነው አለኝ። Konne coyi're kae Hizqeeli fooliishsho sette መጽሐፍ ቅዱስete giddo maala'linanni garinni Maganu coyi'rayi togo yiie ይህንን ከተናገረ በኋላ ትንቢተ ሕዝቅኤል ምዕራፍ 8 ላይ እግዚአብሔር እንዲህ ሲል እየተናገረ መጣ። Konne coyi'rayi noori maati? የምናገረው ንግግር ምንድን ነው? Tonaa settenna tonaa leete aana 8:16 ላይ konne qaalewe lai yiie bayichonko haare abbe ወዲያውኑ ይህንን ቃል እይ አለኝ። Kuni qaali laeemmo woyite giddo'yaanni qole baxxitewo mada kalaqewoe kuni qaali ይህ ቃል በተለየ መልኩ በውስጤ የሆነ ቁስል ፈጠረ። Kuni qaali togo yaannoho nabbabbayi woyite ቃሉ እንዲህ ሲል ይናገራል። Maganu qaale anabbambeemmo umikkiti yanna giddo mitte huuccatto huuccidhe qaalu giddora e'neemmo። እናነባለን። በመጀመሪያ አንድ ጸሎት ጸልየን ወደ ቃሉ ውስጥ እንገባለን። Maganu qaali togo yaanno እንዲህ ሲል ይናገራል። ወደ እግዚአብሔር ቤት ወደ ውስጠኛው አደባባይ አመጣኝ። እነሆም በእግዚአብሔር መቅደስ መግቢያ ፊት በወለሉና በመሰቢያው መካከል 25 የሚያህሉ ሰዎች ነበሩ። ጀርባቸውም ወደ እግዚአብሔር መቅደስ ፊታቸውም ወደ ምስራቅ ነበረ። እነርሱም ወደ ምስራቅ ለፀሐይ ይሰግዱ ነበር። እርሱም የሰው ልጅ ሆይ ይህን አይተሃልን? በዚህ የሚያደርጉትን ይህን ርኩሰት ያደርጉ ዘንድ ለይሁዳ ቤት ጥቂት ነገር ነውን? ምድርቱን በግፍ ሞልተዋታል፣ ያስቆጡኝም ዘንድ ተመልሰዋል። እነሆም ቅርንጫፉን ወደ አፍንጫቸው አቅርበዋል። ስለዚህ እኔ ደግሞ በመዓት እሠራለሁ፣ ዓይኔ አይራራም፣ እኔም አላዝንም። ወደ ጆሮዬ በታላቅ ድምፅ ብጮኹም አልሰማቸውም አለኝ። Tenne መጽሐፍ ቅዱስera በዚህ መጽሐፍ ቅዱስ kuni qaali togo yaanno qaaleeti ቃሉ እንዲህ ሲል እንዲህ ነው የምለው። Na lai yeenna laummo yaanno Hizqeeli ሕዝቅኤል እይ አለኝና አየሁኝ ይላል። Maganu minisi giddoonni holgira eesseennae holgiido lai yeenna holgiido laummo yii እግዚአብሔር ወደ ቤተ መቅደስ አስገባኝና ጓዳውን አሳየኝና አየሁኝ ይላል። Minisi giddoonni holgeenni eesseennae laeemmo woyite 25 manchi no yaanno ወደ ቤተ መቅደስ አስገብቶ ወደ ጓዳ ክፍል ወደ ምስጢር ክፍል ሲያስገባኝ 25 ሰዎች አሉ አለኝ። Kuni 25 manni holgee noo mannaati. Maganu minira badhe wodhewo mannaati. Maganu mine kayina noo mannaati. Halaale shokkishewo mannaati. Kapho coyi'rawo mannaati. Baattote tunsichu eate malaate ikkewo mannaati kuni manni. እነዚህ 25ቱም ሰዎች ለእግዚአብሔር ጀርባቸውን ሰጥተው ተደብቀው ለእግዚአብሔር ቤት መከራና ጭንቀት መንገድ የከፈቱ ሰዎች ናቸው አለ። La'atto yee leellishisihu gedensaanni ታያለህ ብሎ ካሳየው በኋላ 25 manchi loosayi no loosi kawaanni Magano kulayi no ka'aanni kayi Magano kultaakki sokka amadewo mannaati. እነዚህ 25ቱም ሰዎች እግዚአብሔርን ያመልካሉ። ነገር ግን ከወዲህ በኩል ሌላ ነገር ይሰራሉ፣ ከወዲያ በኩል ሌላ ነገር የሚያደርጉ ሰዎች ናቸው። Mannu albaanni halaale coyi'rawo mannaati. Badheenni kayinnina kapho loosawo mannaati. በሰው ፊት መልካም ክፉ ነገር መልካም ነገር የሚናገሩ ሰዎች ናቸው። ከኋላ ደግሞ የክፋት ክፋትን የሚሰሩ ሰዎች ናቸው። Mannaho danchuulleho Maganu kayinni giwaa looso loossaworeeti. Giddo kalaqante no giddo kalaqante giddo maaxante no. እነዚህ ተደብቀው ያሉ በሰው ፊት መልካም የሆነውን ነገር የሚያደርጉ ናቸው። በእግዚአብሔር ፊት ደግሞ እርም የሆነውን ነገር የሚያደርጉ የተደበቁ ሰዎች ናቸው። Hakkuri baattote tunsicho ikkiteyoota leellisheyosi qaale galagale wirri asse kule Maganu togo yaannoe። ይህንን ለሕዝቅኤል ተናግሮ ለምድሪቱ ክፋት ያመጡ ሰዎች መሆናቸውን ከተናገረ በኋላ እግዚአብሔር ለእኔ ደግሞ መልሶ እንደዚህ ብሎ ተናገረኝ። Konne qaale coyi'rie woyite Maganu togo yaanno። ይህንን ቃል በተናገረኝ ጊዜ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል። Gobbate uwaa tunsichi mittu mini'ya ragaa hige daannohu, mini'ya giddo kalaqame noohu kaphu no, kaphu kalaqame giddo noohu no gobbate tunsicho ikkawo. Gobbate tunsicho ikkawo woyite kayinni ayyaanaame heeshsho tunsichi, ammanaasinete shollinyi, ammanaasinete uwa, ammana uwa, beete kiristaanete no halaali ba'a, tunsichu hakkaanni hige dayinohu tunsicho ikkanno, qarra ikkawo yee kulie konne qaale። በቤተ መቅደስ ተደብቆ የሚሰራው ጨለማና ጥቁር ነገር ለአገሪቱ መፍትሄ የማያመጣ ነገር ይሆናል። ከዚህ የተነሳ መከራና ጭንቀት ሁል ጊዜ የሚሆኑ ነገር ይሆናሉ አለኝ። Konne qaale coyi'rieta Maganu wirri asse togo yoommo። ይህንን ነገር ስናገረኝ እንደዚህ ያልኩት እግዚአብሔርን Halaalanyootu su'makki affeori, hoodekki hadhaori daafurturo nafa su'makki affeori dino Mooticha'ya, konne qarra ledo adhitaayya insa yee xa'mummo Magano። ይህ ነገር እንደዚህ በሚሆንበት ጊዜ እውነተኞች በጭንቀትና በመከራ አንተን ይዞ የሚጓዙ ሰዎች ይህንን መከራ አብረው ይቋደሳሉ እንዴ ብዬ ጠየቅኩ። Maganu bayichoho qole togo yiie። እግዚአብሔርም መልሶ እንደዚህ ስል ተናገረኝ። Waajjo ragiidi seemma ragaanni masse uurrise lai yiie። በነጩ በመጎናጸፊያ ላይ በነጩ part በኩል ወስዶ አቆመኝና እይ አለኝ። Togo yii። እንዲህ አለ፣ Kuni waajjo ragiido laitto garinni yii። ይሄ ነጩ part የምትመለከተው አለኝ Ane huuccidhayi alba'yaanni su'ma'ya affe daafurturono hoode'ya heedhaori tunsichuno hee'reen, mundeeno heedheen, qarruno hee'reen, sooddeennansa sa'anno, insa ledo diba'anno yiie Maganu. Ledo diba'ao yii Maganu. Ledo diba'ao። በነጩ part በኩል አቆመኝና እንደዚህ አለኝ። በጨለማው የጨለማ ስራ የሚሰሩ ስጠፉ፣ የደም ስራ የሚሰሩ ስጠፉ አይጠፉም፣ የሚያልፉ ናቸው፣ ከእኔ ጋር የሚሆኑ ናቸው ብሎ ተናገረኝ እግዚአብሔር። Na sooddansatanna xabbaonsata coyi'ri Maganu hattee sa'ate giddo። እንደምነጋላቸውና እንደሚበራላቸው እግዚአብሔር የዛኔ ተናገረኝ። Konne qaale macciishshe dagate hattee sa'ate giddo kule Magano huuccoommo lowo huuccatto። በዛን ጊዜ ይህንን ድምፅ ከሰማሁኝ በኋላ ለሕዝብ ነግሬ ብዙ ጩኸት ጮኬ ጸልያለሁ። Tenne giddo 16 maarote diri giddo fultinoe manni በ2018 ዓመተ ምህረት በአዲሱ ዓመት ላይ ያላችሁ ሰዎች mitto coye asse kawii qaxxaltine ከአሁን በኋላ አንድ ነገር አድርጉ። dandaami'ne likkenniwe halaalu ragira higgine hadhe halaale loosse, hattee lame tunsichu giddonna ba'aawu giddo ba'inayikki gede, xawaabbu ragaa higgine sa'inay gede, ollii'nera dancha, beete kiristaanete dancha, jawu aana babbaxxeyo gari gobbate dancha looso loosate wo'naalsha asse, Maganu albaanni halaalanyoota ikkate wo'naalsha asse, Maganuwiichi sokka togooti noona። አድማጮች በሙሉ የጨለማውን ስራ ሳትሰሩና በዚህ በኩል በጥፋት በኩል ሳትሆኑ ነጩን ስራ በመስራት ለቤተ መቅደስና ሌላው ነገር መልካምን ነገር አድርጉ። Maganu coyi'no qaali konneeti። Ba'aahu ledo ba'inayikki kaayyo Maganu coyi'rino'nena ba'aahu ledo ba'ooti, ba'aareno gatisonsa, xawaabbiwa qole abbonsa. Maganu albaanni hatto neemmo anga'ne qiniicho gotti asse uulla gottitinena shiima huuccatto huucci'neemmo። ከሚጠፉ ጋር እንዳትጠፉ ደግሞ በጥፋት መንገድ ላይ ለሚጠፉ ሰዎች እግዚአብሔር ብርሃንን ያብራላቸው ለእነሱም ይብራላቸውና እናንተ ደግሞ ቀኝ እጆቻችሁን ከፍ አድርጋችሁ ቆሙ በእግዚአብሔር ፊት። Magano huucci'neemmo። እንጸልያለን ጥቂት ደቂቃ። Mooticha'ya ጌታ ሆይ Anna'ya mundeete yanna, qarru yanna, olu yanna, tunsichu yanna sa'o xaate Mooticha'ya። አባቶ የጨለማ ጊዜ የደም መፋሰስ ጊዜ ከአሁን በኋላ ይለፍልን። Kawii qaxxalee ከአሁን በኋላ 16 maarote diri giddo e'eo mannira 18 ዓመተ ምህረት ተሸጋግሮ ላለ ሰው ሁሉ xawaabbu yanna coyi'rootto ragiidita waajju ragiidi seemmakki baalanka amadattora albakki huucceemmo Mooticha'ya። እንደተናገርከው በነጩ part በኩል በመጎናጸፊያ ትሰበስባቸውና ታቅፋቸው ዘንድ በኢየሱስ ስም ጸልያለሁ። Waajjo seemmakki giddora eessi anna ooso anna'ya loosonsa gudisse hakkira qolte eessinsa Mooticha'ya። ወላጆችንና ልጆችን እንዲሁም ስራዎቻቸውን በሙሉ ወደ ነጩ መጎናጸፊያ ውስጥ ታስገባ ዘንድ ጸልያለሁ። Ati Maganoho። አንተ እግዚአብሔር ነህ። Ati Maganoho። አንተ እግዚአብሔር ነህ። Daannori iillikki amadikki balaxxe kulatto Maganooti. Ati Maganoho። በመጀመሪያ ጠብቆ ያለ ነገር ሳይደርስና ሳያጠቃ ቀድመህ የምትናገር እግዚአብሔር ነህ። Kawiinni aantete coyi'rootto garinni ቀጥሎ እንደተናገርከው Mooticha'ya ጌታ ሆይ sa'e galattawo daga assinsa baalanka manna አልፎ የሚያመሰግኑ ሕዝብ አድርጋቸው ሁሉንም dagano ሕዝብንም gashshooteno መንግስትንም Itophiyu daga baalantayi atera sayise oommo Mooticha የኢትዮጵያን ሕዝብ በሙሉ ለአንተ አደራ አሳልፌ ሰጠሁኝ Kiristoosi Yesuusi su'minni። በኢየሱስ ክርስቶስ ስም።